بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ihi, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nusa deg wass wis 3 n ccher Ramaḍan, ccher lbaraka, i wakken ad nemlil yid-wen s ttawil-agi i mu neqqar live. Wagi, yeɛni, amek i qqaren, d ttawil i isehlen, yezmer yiwen ad d-yawi lfayda tameqqraḥant di tcerɛit. Tamezwarut, ad nedɛu Rebbi i wakken ad d-yefk lxir di ccher Ramaḍan, ad d-yefk lehna deg yexxamen, ad d-yefk tazmert i lɛibad imeqqranen, imecṭaḥ, ad d-yefk, yeɛni, lḥasana, laǧer s zzyada di ccher Ramaḍan. U ncallah, widak, yeɛni, yeǧǧan, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, di ccher-agi. Wamek neẓra, ay atmaten, di ccher-agi, lferḍ, amek neẓra, Rebbi yettḍaɛaf-it. Lɛabd ay ixedmen lfariḍa, Rebbi ad s-tt-iḥseb 10 iberdan, neɣ 20, neɣ 100. Ma yella d ssunna ay yexdem, ad tt-iḥseb Rebbi d lferḍ. Lmeɛna-ines, تضاعف فيه الحسنات، يضاعف فيه الأجر. Rebbi sebḥanu, yeɛni, فهو كريم. الله عز وجل: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Rebbi yeqqar-d: win ad d-yawin lḥasana yesɛa 10. Di Remḍan irennu s zzyada. Afiɣer? Axaṭer d tagnit i d-ifka Rebbi sebḥanu, asmi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, ama d-iniḍ ictka i Rebbi sebḥanu, yenna-yas: lumma-inu ur tettɛic ara aṭas. Ad tɛic 50, 60, 70. Yenna-yas: ayen xedmen drus i wakken ad kecmen ar lǧennet-agi. Axaṭer lumam i iɛeddan, amek i neẓra, ttɛicint alamma d 500, 600 iseggasen. Zman Sidna Nuḥ alamma d 1000, 1000, yeɛni 1000 iseggasen. Yenna-yas: walakin ya Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan fkiɣ-ak-d tamezwarut yiwen n yiḍ di ccher Ramaḍan, iɣelben, yeɛni amek i d-yusa di surat Lqadr, خير من 1000 شهر. Azal n 83 iseggasen, yiwen n yiḍ. U yiḍ-agi ad d-ittuɣal yal aseggas. Rniɣ fkiɣ-ak-d, yeɛni, zzyada, amek i d-nenna tura, kul ḥaǧa ad tt-imultiplier Rebbi sebḥanu. Ifka-d xemsa tẓulla, iḥetteb 50 Rebbi sebḥanu. Ifka-d ccher, ad t-iḥseb 10 igguren i tuẓameḍ. Amzun tuẓameḍ aseggas s lekmal-is. Alammi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit: win ay rnun ad yuẓam 6 yyam di Cewwal ma d-ileḥḥun, ma yekfu Remḍan, amzun yuẓam leɛmer-is s lekmal-is, akkenni ma yella idawem fell-as, ad s-iḥseb Rebbi sebḥanu d aseggas i yuẓam. Ccher Ramaḍan, ay atmaten, d ccher i d-ittawin lxir, d ccher n ṣṣber, ccher mu neqqar nekkni, i d-nenna di live i iɛeddan, deg yiḍelli neɣ send iḍelli, nenna-d d aɣerbaz n ṣṣber. C'est une école, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, n leqraya. Ɣef annect-agi, aṭas merra merra ad tesleḍ akkagi kra, yeɛni, wagi d ayen i sliɣ ula d nekkini, widak, tamezwarut, yeɛni, sslam Rebbi d nnbi fell-awen irkelli, widak i ɣ-ittabaɛen, widak, yeɛni, i ɣ-iḥemmlen, widak i ɣ-d-yettpuzin les questions, partagit live-agi tani, i wakken, ncallah, ad yenfeɛ s yis-wen, ad yenfeɛ wiyaḍ, ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ ar yal amkan, yal amḍiq, yal tama, i wakken ad tili lfayda s zzyada, ncallah. Kunwi d aɛawen-aɣ, tɛawnem s le partage. Le partage, c'est important di les lives. Axaṭer ma yella tufiḍ-d iman-ik weḥd-k, yeɛni, c'est pas la peine txedmeḍ lǧuhd. Ad d-nuɣal, nniɣ-d belli merra merra ad d-tafeḍ yiwen ad k-yini belli ccɣel ad tuẓumeḍ, ad teǧǧeḍ iman-ik i laẓ. Ad teǧǧeḍ iman-ik i laẓ, c'est pas quelque chose positif. Yeɛni mačči d lḥaǧa yelhan i txedmeḍ. Teǧǧiḍ iman-ik i laẓ. Iwacu ad ǧǧeɣ iman-iw i laẓ? Yeɛni ccɣel Remḍan-agi, tuẓumin-agi-nneɣ, ccɣel ad nettaǧǧa iman-nneɣ i laẓ. Ar ɣur-s d lḥaǧa, yeɛni ur sɛan ara vraiment lfayda. Ṣaḥa, ad nwali tura, ad nuɣal ar lanbiya. Ma yella uẓamen lanbiya. Ad naf uẓamen. Lanbiya llan ttuẓumen. Ɣef annect-agi, Remḍan, neɣ mačči Remḍan, tuẓumin, yella di ddiyanat nniḍen. Yella ar Lyahud, ar Iwdayen, yella ar Imasiḥiyen. Yella ttuẓumen. Tura amek ttuẓamen, acḥal, wagi ad nuɣal tura ar ɣur-s. Bac ad nefhem tamsalt, ma tuẓameḍ, ce n'est pas négatif. Non, c'est positif. Ur nhedder ara min naḥya lɛilmiya, ad k-yini yiwen yelha i ṣṣeḥḥa, yelha kada. Win atan iban. Wagi iban. Lameɛna nebɣa ad d-nini nekkni min naḥya ṛṛuḥiya, lǧaneb ṛṛuḥi. Neẓra belli amdan ma yeǧǧ ḥaǧa i wudem n Ṛebbi, amek ad s-nsemmi tagi? Lɛibada. Lɛebd yeǧǧa i wudem n Ṛebbi sebḥanu. Ma nruḥ, tura ad teqsiḍ amasiḥi, ad k-yini nekkini s yiman-iw, ad d-awiɣ nniya, ad uẓumeɣ ssaɛa, snat, tlata, wa yewwi-d nniya, yeɛbed Ṛebbi snat n swayeɛ, tlata. C'est bien. Ad testeqsiḍ zik, ula di zzman Sidna Yeɛqub, yettaǧǧa lmakla i yellan leḥlal, yiwen n lmakla, ur t-itett ara. Leḥlal. D'ailleurs, Ṛebbi ihḍer-d fell-as di Lqur'an Lkarim, anda Ṛebbi sebḥanu yenna-yas aṭas n lumuṛ i terriḍ, amek i qqar akkagi tura, ur ten-tettetteḍ ara, nutni d leḥlal. Tura nekk ad wen-d-iniɣ d leḥlal, win yebɣa ad ten-yečč ad ten-yečč, i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Bac ur fehhmen ara medden d leḥram. Lameɛna acu yella ixeddem? Win yettaǧǧan, iɛebbed Ṛebbi. Iɛebbed Ṛebbi, ur itett ara yiwen n lmakla. Ad truḥeḍ tura ar Lyahud kif kif. Ad k-yini deg wass n ssebt, ur tetteɣ ara aksum i d-iwwan, ur tetteɣ ara kada, ad ččeɣ ḥaǧa bio. Ad ččeɣ, wagi, نوع من الصيام. Ccɣel yuẓam. Yuẓam s ṭṭariqa-yagi, akkagi i yuẓam. Donc, kul ma teǧǧeḍ lḥaǧa, ad d-nini atan yettuẓum. Lameɛna, ad d-nas ad nwali ddin-nneɣ. Ad nwali ṣṣawm-agi, ccher Ramaḍan-agi, acu lmeɛna-ines? Acu ad neǧǧ nekkni inselmen? Nekkni ad neǧǧ, d'ailleurs, c'est ça ttaɛrif, le sens n Remḍan. Yenna-k: والكف عن كل المفطرات. Ad teǧǧeḍ yakk ccahawat. Ad teǧǧeḍ akk ccehwa. Mačči kan lmakla. Yakk ccehwa. Ccehwa n lmakla, n waman, lḥaǧa n tissit, u ccehwa n tmeṭṭut. Ad teǧǧeḍ kullec i wudem Ṛebbi. Si lefjer, si tfejrit, arama yeɣli yiṭij. Donc, ma d-nas ad nefhem, ma neǧǧ kullec. Acu lmeɛna-ines? Atan nenna-d zgelli yiwen yeǧǧa cwiya n lmakla, yuli. Ṛṛuḥ-ines tuli. Lmeɛna-ines liman, ça va. Wayeḍ yeǧǧa 3 swayeɛ, 3 heures. Wayeḍ, nekkni nuli mliḥ, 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 arami ṣṣawm-agi yuɣal yesɛa lmeɛna, lmeɛna n lmalaykat. Axaṭer anwa ur isetten ara, ay atmaten? Anwa? Anwa i d-ixleq Ṛebbi? Acu lxelq i d-ixleq ur setten ara? D lmalaykat. Ṣafi, ma tawḍeḍ anda teǧǧeḍ akk ccahawat, ad tawḍeḍ, wagi c'est le top n ṣṣawm. Ulac kter, ay atmaten, ula ḥedd kter. Ɣef annect-agi, خير الدين هو الدين الإسلامي. D netta i d-iwwin ṣṣawm, ma d-ini xir, c'est-à-dire أكمله الله, mačči lmeɛna-ines ayen iɛeddan ur yelha ara. Non, il l'a finalisé, ddin. Ddin i iɛeddan akk s Ṛebbi sebḥanu, d ayen yelhan. Lameɛna ifeḍḍel Ṛebbi sebḥanu ḥaǧa yettwakemlen. D'ailleurs, d Ṛebbi i d-iqqaren di Lqur'an Lkarim: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Donc, tuẓumin-nneɣ nekkni, newweḍ ar lefhama-yagi i fehmen imusnawen imezwura, qqaren-d win ay uẓamen, ilaq ad yernu ad yali lǧaneb n ṛṛuḥ-ines, nnefs-ines, ad yeǧǧ ur ixeddem ara yakk ayen iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, ama d iles-is, ama d afus-is, ama d iḍarren-is, ama d allen-is, ama d imeẓẓuɣen-is, i wakken ad yernu ay yettali, madam yeǧǧa ayen umi nsemma ccahawat, ccehwa-ines, cehwat lbaṭn, neɣ cehwat lferǧ, yakk ccahawat i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, ay yerra iman-is am lmalaykat, ilaq ad yernu ad yuɣal am lmalaykat. Ma yella yiwen yenna-yak-d ayen n dir, ini-as: إني صائم. Ɣef wagi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d ṣṣaim yuẓamen n ṣṣeḥ, d win ma yella yexdem-ak-d, yeɛni iserfa-k-id, ini-as: إني صائم. D wa i d lmeɛna, ay atmaten, a tisetmatin, umi neqqar ṣṣawm, tuẓumin. Ɣef annect-agi ur yezmir ara ad d-yas amdan ass-a, ad k-yini mačči lḥaǧa yelhan. Abadan, axaṭer yella di ddiyanat, d lanbiya i ixeddmen ṣṣawm-agi, Ṛebbi ikemmel-it, yerra-t parfait, ṣṣawm-agi. Wa huwa ad teǧǧeḍ yurk ccahawat, amek i d-nenna, si tfejrit arama yeɣli yiṭij, af udem n Ṛebbi subḥanahu. لوجه الله سبحانه وتعالى. Axaṭer nniya n lɛibada. Mačči kan ṣṣeḥḥa n, non, nniya n lɛibada. Af wagi ad nefhem, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, yurk ṭṭaɛat n umdan i yiman-is. Yuk ayen ay ixeddem n lɛibadat, ittuɣal-d lmenfaɛa i umdan. Yenna-yak ala, ala, acu-t? Ala ṣṣawm. إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Yenna-yak ala tuẓumin, tuẓumin-agi, ma yuẓam amdan, d ayla-w. Ṛebbi yewwi-t. Subḥan Allah. Subḥan Allah, lḥadit-agi ḥadit ɛaḍim. Yenna-yak كل العبادات له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Af ayɣer? Yenna-yak لأنه يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Axaṭer yeǧǧa ayen yellan d leḥlal, ama d lmakla, ama d aman, ama d lḥaǧa yessew, ama d ccehwa n tmeṭṭut, yeǧǧa-ten af udem-iw. Yezmer ad ten-ixdem, lameɛna af udem-iw yeǧǧa-ten. Yenna-yak, فإن هذا الصوم, d nekkini kan ad t-iǧazin yawm lqiyama. Ur s-d-ttakeɣ ara lajer-ines di ddunit. Ulac win yeẓran lajer n ṣṣawm. Tura akkagi ulac win yeẓran, ay atmaten. Ulac. Ala Ṛebbi subḥanahu. Ur neẓri ara acḥal ad k-yefk Ṛebbi lḥasana ma tuẓameḍ. Axaṭer nenna-d tcebbheḍ, tewwḍeḍ ar ddaraǧa n lmalaykat ma tuẓameḍ. Axaṭer ala nutenti, ala lmalaykat i d-ixleq Ṛebbi, ur settent, ur ttessent, ur ttaṭṭasent, ur xeddment lǧimaɛ, lmuɛacara-agi kulli, ḥaǧa-agi, lǧins-agi kulli, ulaḥedd annect-agi. Lmalaykat, saint. D'ailleurs, ula s tṛumit qqaren-as le saint. Le saint, saint ḥaǧa, yiwen ma yaweḍ ad ixeddem ala lḥaǧa yelhan, qqaren wagi c'est un saint. Ṣaliḥ, ama d-nini nekkni ɣur-neɣ ṣaliḥ, lɛebd ṣaliḥ, lɛebd ṣaliḥ, yeɛni il est saint, il ixeddem ala lḥaǧa lɛali. Akkenni ay tecbeh, yebɣa ad yili am lmalaykat. D wa i d lmaɛani, lemɛun n ccher-agi, ccher lbaraka, ay atmaten. Mazal ad d-nernu, ad d-nettkemmil awal, ad d-nernu, ad d-nerr fell-awen, ma yella aseqsi i d-yusan akka, tagi d tagnit i wen-d-ifkan, i wakken ad tilim yid-neɣ s les partages-agi, s iseqsiyen-nwen, ncallah, s lferḥ, i wakken ad ken-id-nǧaweb. Wigad i ɣ-d-isellen fell-an, ad nsellem fell-asen, azul fell-awen d ameqqran. Tagi tenna-d Kami, naɛam, si les élèves-nneɣ imezwura, tenna-d: السلام عليكم. وعليكم السلام أستاذ، كيفية صلاة التراويح في البيت بالنسبة للمرأة؟ Nenna-d s taẓallit n tarawiḥ i tmeṭṭut, ad teẓẓal snat n rekɛat, ad tsellem, ad tekker, ad teẓẓal snat n rekɛat, ad tekker, akkenni alamma teẓẓul, ma tebɣa ad teẓẓal amek i nettẓalla nekkni di leǧwameɛ, tmanya n rekɛat. Akkagi. Acu ad d-tɣer? Ayen tebɣa. Ama d tasuret tameqqrant, ama d tamecṭuḥt. Akkagi ad teẓẓal. Am ṣalat ṣṣubḥ. Kul snat rekɛat ad tsellem. Ad texdem tacahud, ad tselmeḍ. Sseɣzi leɛmer-ik a ccix, ula d kunwi ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-nwen, ncallah, daymen ad nettili yid-wen. Donc, tagi, aseqsi nniḍen, Mina, Yasmina. بعد صلاة الفجر هل نصلي الصبح مباشرة أو ننتظر بعض الوقت؟ Tenna-d ma neẓẓal taẓallit n lefjer, ad nerǧu cwiya wakken ad neẓẓal ṣṣubḥ neɣ ala? Ce n'est pas obligé. Non. Mi d-inna lmu'eddin, الصلاة خير من النوم. Mi d-inna lmu'eddin, الصلاة خير من النوم, xlaṣ, ad tẓalleḍ ṣalat lfejr, nnafila, ad ternuḍ ad tẓalleḍ ṣalat ṣṣubḥ. Yeɛni, yiwen n lweqt i sɛant. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettraǧu بعض الدقائق, jusqu'à un quart d'heure, yeqqar cwiya Lqur'an Lkarim i wakken ad d-awḍen ṣṣuḥaba, ad iẓẓal di lǧameɛ, ad awin lḥasana. Ɣef wagi i yettraǧu, yella ɣef ayɣer yettraǧu. Ma yella amdan deg uxxam, ad iẓẓal directement, maɛlic. N'est pas obligé ad yerǧu. Ɛziz Ḥarb. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam wa reḥmat Llah. Ɛli Ḥarb, aṭas i d les élèves-nneɣ tani. Tamaziɣt n idurar, si Fransa, ad kem-iɛuzz Rebbi. Farid, Matmar la famille, sslam a xuya Farid. السلام عليكم شيخنا، ما حكم الدين في الشخص الذي يصلي أمام المرأة، neɣ المرآة؟ Fhimeɣ ara, dagi أمام المرآة. Ma yella d lmir'at, yeɛni d lemri, lɛebd ay yeẓẓallen tama n lemri, min ḥayt taẓallit ṣṣeḥḥa, lameɛna yezmer ad yuɣal ad yettwali di lemri-nni, ad yuɣal mecɣul di lemri-nni, ad iruḥ lxucuɛ. Ɣef annect-agi ad yuɣal mekruh taẓallit tama n lemri. Ilaq ad tẓalleḍ anda ur tceɣleḍ ara aqerruy-ik, allaɣ-ik di tẓallit. Ama taẓallit, فهي جائزة. Ad nernu ad nwali iseqsiyen-nwen. Win yesɛan aseqsi, amek i d-nenna, tagi d tagnit, yiwet n ssaɛa, i wakken ur nettkettir ara fell-awen. Nerra yiwet n ssaɛa, si 6 ar 7, aṭas, bien sûr, i iwalan bɣan ad nerr, yeɛni s tasaɛet nniḍen, mbeɛd ad nwali daymen annect-agi. Wa ɛlikum sslam wa reḥmat Llah, les profs-nneɣ, prof d'arabe. Rebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah, u Rebbi iṭehher-ik, Rebbi yecfi-k, ncallah. Amaziɣ-nneɣ, azul, azul fell-ak, d Ǧellal n Tala Tuɣrast, ukud ṣṣeḥḥa Remḍan-inek, ula d keččini Remḍan-inek amerbuḥ, Remḍan-nwen yuẓamen. La question-inu, du Ramadan, llan kant tlata n ccahawat-agi i d-yebder neɣ aṭas i yellan? Hiya fi lḥaqiqa, ccahawat i d-yeddadren lɛulama d snat-agi i yellan deg wawal n Rebbi sebḥanu, snat d yiwet, d ayen ad teččeḍ neɣ d ayen ad tesweḍ. Tagi tella tban, waḍḥa. La deuxième, Rebbi sebḥanu yehder-d fell-as ula di surat Lbaqara, umi neqqar kwi ccehwa ar tmeṭṭut. Yenna-d: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Lmeɛna-ines di nnahar ur ilaq ara, axaṭer amdan yuẓam. Donc, d tigad-agi kan i yellan. Tiyaḍ nniḍen, ad nefhem belli, amek i d-nenna, ṣṣawm, s laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, ilaq ara txedmeḍ leḥram. Wagi yenna-t-id. Donc, ma yella nefhem d ccahawat nniḍen, ama d allen, ama d imeẓẓuɣen, ama d iles, ama ad thedreḍ lɣiba u nnamima. Ad tṣubbuyeḍ lajer, u ad tawiḍ ddnub. Di Remḍan, pire. Ur ilaq ara. Tigad-agi, ma yella min ḥayt, yeɛni, le sens-ines, liṣṭilaḥ meqqar lfiqhi, c'est ça. Ama lmeɛna-ines plus vaste, u ad teǧǧeḍ akk ayen yellan d leḥram. C'est ça ṣṣawm, ɣef wagi i s-isemma d'ailleurs Rebbi ṣṣawm, huwa lkef, ad tḥebseḍ. Wa i lmeɛna-ines. Ad nwali aseqsi nniḍen. Slam a xuya Ḥakim. Ḥakim, ad nettraǧu iseqsiyen-nwen si lɣerba. Ad nwali wiyaḍ nniḍen, aseqsi nniḍen ma yella. Ɛebdelḥakim Xellas, ɛalaykum salam wa reḥmatullahi wa barakatuh. Mustafa Meryan, ustad-nneɣ si Bini Dwala, k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Sellem akk fell-asen dinna. Rabaḥ, irkelli, akk ugad yellan dinna, ugad i nessen. Wina d taddart-nneɣ, tamurt-nneɣ ɛzizen. Tagi d tamurt-nni en double. Bini Dwala, deux fois, en double. Tamezwarut, la même daïra akked-nneɣ. La deuxième, 20 sna i nesɣer dinna, ṣafi, akk ixxamen ssneɣ-ten, d la famille irkelli. Irkelli ixxamen dinna, mačči lmeɛna-ines nḥemmel ara, nḥemmel akk tuddar n Leqbayel, lameɛna dinna 20 sna i qqimeɣ, donc, teqriben akk nekcem akk ixxamen, yakk d lɛibad lɛali, nessaweḍ-awen sslam ameqqran, s zzyada. Wagi c'est clair et net. Wa fikum baraka. Aseqsi nniḍen, Ḥaǧ Ṭayeb, azul a ccix, azul fell-ak. Yemma tehlek. Tehlek, ad tt-icfu Rebbi, ad teḥlu, daɣenni yella tekmasa taẓallit, dduɛa, lxir, ṣaḥḥa fṭur-ik. Tuyes, dɛu-yas, dɛu-yas. Ncallah, Ad tt-icfu Rebbi, ncallah, ad icfu Rebbi akk imuḍan, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, ccifa s lɛeǧlan, ncallah, ass-agi n Remḍan. S'il vous plaît, a ccix, aseqsi nniḍen, Ṣabiḥa, ɣef tẓallit, qqaren tameṭṭut yella ad ters les chaussettes, est-ce que c'est vrai? Ad k-iɛin Rebbi, a ccix. Tamsalt, yeɛni, tameṭṭut ad ters irkelli tafekka-ines, ad tɣumm-itt, d tafekka-ines irkelli, ama le petit détail-agi, wagi c'est un détail, ma yella ilaq, yeɛni, ad ters, mu neqqar nekkni, ttqacir neɣ les chaussettes-agi, aṭas i d-yennan yella deg-s lḥaraǧ aṭas, même ur ten-ters ara, maɛlic di tẓallit. Ad nawi s ṛṛay-agi i yettsehhilen, axaṭer yella deg-s lḥaraǧ. Aseqsi n Ḥaǧ Ayt Umeẓyan, yella akked-nneɣ, toujours yettili yid-nneɣ, Rebbi yeḥfeḍ-k, ad k-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, a Lḥaǧ Saɛid. Ssalam ɛlikum, ccix-nneɣ, ici en France. Ad k-yeqqar dagi nekkni di Fransa. L'heure de rupture, c'est-à-dire lmeɣreb, diffère d'une application à l'autre. Ma txedmeḍ une application, ad yili quelques minutes de différence. Calculée à l'angle 12 ou 15 degrés. La communauté musulmane ne s'entend pas scientifiquement. Que dire? Ya, fi lḥaqiqa, Rebbi sebḥanu mi d-inna i melmi amdan ay yefṭer. Ma yeɣli yiṭij. Ma yeɣli yiṭij. Ṣafi, ma nwala belli yeɣli yiṭij, tagi d l'application vraie. Tura tagi nerra-tt scientifiquement par minute. Rebbi ur ɣ-d-ifka ara par minute, justement, i wakken ur nettarra ara medden di lḥaraǧ. Ur s-neqqar ara par minute près, keččini par seconde. Ddin irkel ur yebni ara akka. Axaṭer sinon ad yuɣal الإنسان في حرج, ad yuɣal dans le gêne, deg uqelleq. Ddin ur din ara akkagi. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Donc, l'application iqerben ar ɣur-k, txedmeḍ-tt, 1 minute qui diffère neɣ 2 minutes kan, mačči ḥaǧa, c'est pas tellement grave akk annect-agi. Nekkni, lmuhim, amdan ad yili yetأkked belli yeɣli yiṭij, imaren yekfa umi neqqar ass. Yekfa ass, yekfa tuẓumin. Yekfa ass-nni, lɛebd yuẓam ass-is amek ilaq. Donc, amek txedmeḍ ṣaḥiḥ, et surtout di lɣerba. كيف يمكن التثبت في الصلاة والطاعات؟ التثبت. Acu التثبت-agi? التثبت-agi, acu lmeɛna-ines? Ur fhim ara acu التثبت في الطاعات-agi. Neɣ thabat i bɣa d-iniḍ. Ma yella atan truḥ, truḥ, tagi. Wala yemken aytmaten ma yella truḥ l'image. Semḥem-iyi kan, nẓer amek kagi d-nerr, ha-tt-an dagi normalement. Truḥ l'image. Donc, التثبت yebɣa ad yini thabat, yeɛni ad yeqqim lɛebd iṭṭef di tẓallit, di lɛibada. Wagi d lmudawama, lmudawama, avec le temps, yiwen ad itebbet di lḥaǧa, daymen ilaq ad ittiyas, ma yeɣleḍ, maɛlic, ma merra iferreṭ cwiya, maɛlic, ur ilaq ara, yeɛni, ad yesɛu mu neqqar nekkni le désespoir. Wagi kan i d ṣṣeḥ. Ma teqqimeḍ teṭṭfeḍ di lḥaǧa, Rebbi ad k-iɛawen, بإذن الله. Donc, ad d-nuɣal. السلام عليكم ورحمة الله يا شيخ عبد الرحمن، توحشناك، أريد أن أدعو وأؤمن معي. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يهدم السقوف على الشؤون الدينية وخاصة في تيزي وزو. أعانك الله الشيخ. أبدا لا ندعو بالشر يا أخي. Biblaïd Ḥemmu. La, la, la. Ddeɛwat akk n ccer, ur ten-nedɛu ara. Xas akken i tḥemmlem, neɣ nḥemmel-iken, lameɛna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam issexdem-aneɣ, dayem isteɛlem-aneɣ, isselmed-aneɣ ad nedɛu ddeɛwa n lxir. Ula ma yella yiwen nebɣa ad s-nedɛu, ad d-nini amek i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Wagi ma yella d lɛebd ikefren, icerken s Ṛebbi subḥanahu, akka i ilaq ad nedɛu. السلام عليكم، لا بأس، ربي يوفقكم، آمين أجمعين إن شاء الله. Sima, هل يمكن أن يفسد الصوم le Nivea anti-rides؟ Non, لا يفسد. Ḥaǧa-agi ttarrant tlawin dagi, pour les rides-agi kulli, les pommades-agi, wagi ur yesɛi ara akk lɛalaqa, wagi ad yessefsed ṣṣawm-nneɣ, abadan. Mustafa Marian, salam a xuya Mustafa. Wagi sans bougie. Wagi aseqsi-ines meqqar, t-id-nɣer s leɛqel. Salam ɛlikum ccix, wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Partagez aytmaten le live. U live-agi ad nerr ass-agi même di YouTube, win yesɛan yeɛni YouTube, yeɛni yezmer ad ipartaji, nxeddem-it les deux, di Facebook en même temps YouTube. Sɛiɣ le cousin ihlek, ad t-icfu Rebbi, isett ddwa. Tuẓam 2 jours. Après, ur yezmir ara, tellement ddwa teqwa. Mɛa lɛilm d lkanser i yesɛa, bɛid ccer, ugd fi lmumnin, yenna-yas ṭṭbib, ur ilaq ara ad tuẓumeḍ. Fransa. Ma question, amek ilaq ad ixdem ṣṣadaqa neɣ amek? Naɛam, win ihelken, ad icfu Rebbi imuḍan tamezwarut. Wa ad ifk Rebbi, ncallah, tazmert d tzemmurt. Wa iḥrez Rebbi tazmert-nwen, tazmert-nneɣ. Win ihelken, Rebbi yenna-k ur yettuẓum ara. Tagi d tamezwarut. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Rebbi yenna-k ur yettuẓum ara, bac ur yettkemmil ara lehlak-is, bac i wakken ad iḥlu. Amek ay yexdem? Ma yella yeḥla, yezmer ad iɣrem, ad iɣrem. Ma yella ur yezmir ara, ad t-ifdu. Rebbi d-iqqaren: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ad t-ifdu, lmeɛna-ines ad issečč yal ass yiwen n umeɣbun. Ad isuffeɣ tin n Rebbi, ṣṣadaqa, u même temps d lfidya. Ixdem lwajeb-ines akkagi. Yal ass. Dagi ar ɣur-neɣ nekkni si 12000, 13, 14. Dinna ar ɣur-wen di Fransa, neɣ wigad i yellan di lɣerba, à peu près c'est 3, 4 euros di le plat. D wagi 3, ad nini 3 euros à peu près. À peu près kan. Ata amek ay yexdem, ad isett imeɣban. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah, irkelli, azul fell-awen, irk ugad-agi i ɣ-itabaɛen, ugad i yellan akked-neɣ di live. كيف يمكن الثبات على الصلاة؟ Nenna-d ṣṣalat, taẓallit, i wakken yiwen ur tt-yettaǧǧa ara, ilaq ad iḥrez lweqt-is. Nniɣ-d aṭas iberdan, ma yella ixeddem, ad iseyyi ṭṭhur, lɛaṣer, ur t-id-ttaf ara lmeɣreb. Akka ixeddem. Ma yella yeddawem fi gad-agi ṭṭhur, lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb, lɛica, d ayen isehlen, axaṭer atan deg uxxam. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad iẓer belli taẓallit d nettat i d la colonne vertébrale n ddin. Wagi d Nnbi d-innan: الصلاة عمود الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين. Ur ilaq ad tt-yeǧǧ, axaṭer ur yeẓri ara mi ad t-yawi Rebbi subḥanahu, ad t-iseqsi. أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة الصلاة. D tamezwarut ad ɣ-d-yini Rebbi ma tẓullem neɣ ala. Axaṭer ay atmaten, taẓallit ur ilaq ara ad s-nefk si ḥaǧa amek, ccɣel mécanique. Aya, ad tt-nikidi. Non. Taẓallit neḥwaǧ-itt, neḥwaǧ ad nmekti Rebbi subḥanahu. Ad d-iniḍ i yiwen ad k-yini ttuɣ Rebbi. Mačči tettuḍ, ur t-id-taddreḍ ara. Ilaq ad ndadder, ad ndadder deg yimi-nneɣ a Rebbi subḥanahu. Ad d-iniḍ atan deg wass qqareɣ-d Allah, subḥanallah. Naɛam, ula d taẓallit d wa i d lmeɛna-ines. D wa i d lmeɛna-ines, c'est une relation gar lɛebd akked Rebbi subḥanahu. Ma yebdu lɛebd, acu ad d-yini? Allahu akbar. Atan idadder-d Rebbi subḥanahu. Mbeɛd acu ad d-yini? سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، سمع الله لمن حمده. Taẓallit d ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ n umdan. D nettat akk i yella iḥemmel Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d di ddunit-agi-nwen akk, yukulli lḥaǧa akk i ḥemmleɣ aṭas d taẓallit. Akka i d-iqqar Nnbi. Ula d lanbiya كانوا يأمرون أهلهم على الصلاة. Am Zakariya, كان يأمر أهله على الصلاة. Taẓallit d tinna i d-ifreḍ Rebbi ɣef lanbiya merra. D tinna i d-ifreḍ Rebbi fell-aneɣ nekkni. Donc nekkni am lanbiya i iɛeddan. Taẓallit-agi d lɛibada lɛaḍima. Ifreḍ-itt-id Rebbi subḥanahu akka amek i tt-nettẓalla nekkni deg igenni, yawm l-Isra u l-Miɛraǧ. Ma teẓreḍ akk akkagi, amek ad teǧǧeḍ taẓallit-agi ya Ɛebdellah? Tzemreḍ ad tetthawen yiwwas yiwet tẓallit, mais directement ad tuɣaleḍ ɣur-s. Ur ilaq ara ad teṭṭewleḍ fell-as. Ad tedɛuḍ Rebbi i wakken ad k-itebbet. كنت سألتك في آخر مباشر، نعم، ur ttuɣ ara a xuya Ḥakim, الماضي عن فضل تعجيل الفطر وتأخير السحور وفضل الدعاء فيهما. Yeɛni ur raǧɛeɣ ara mliḥ lmas'ala, a xuya Ḥakim, mais acu neẓra nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, c'est vrai, lxir ameqqran, ma yella amdan, ma yedden ccix, ad iɛeǧǧel. Ad iɛeǧǧel, lmeɛna-ines ur irennu ara ssaɛa, snat, tlata. Sinon ad ikcem umi neqqar nekkni ar lmuxalafa, ar lbidɛa, ar zzyada n lɛibada. Ad islunfu. Yezmer ad k-yini, même ad kemmleɣ complètement, ad yuɣal ccɣel lwiṣal. Lwiṣal-agi, lmeɛna-ines ur isett ara, ur ifeṭṭer ara, alamma d azekka-yin, 2 jours consécutifs. Ɣef wannect-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa ad aɣ-yesseɛlem belli keččini akked wiyaḍ kif kif-aneɣ irkelli, ulac yiwen xir n wayeḍ. Ur trennuḍ ara lɛibada, ad s-ternuḍ cwiya. Am lwuḍu, lɛebd ukan ad yernu di lwuḍu, comparant kra lɛulama f annect-agi, kini asa'a, kini ad itweḍḍa, ma ad yernu tayet-is ukk wagi. Ala, Ṛebbi i yeẓran, d netta i d-yennan lɛibada, ccɣel iḥedded-itt-id Ṛebbi sebḥanu. فهي أمور في بعض الأحيان yewɛer ula ɣef lmeɛqul, ɣef lɛaql, ad d-yaf ɣef ayɣer. Xaṭer sser-ines. Ur neẓri ara lɛilla, lɛilla, ssabab, ɣef ayɣer f lmeɣreb, ɣef ayɣer mačči f lɛaṣer, matalan, ad nefter. La, Ṛebbi sebḥanu, netta i yeẓran sser mliḥ di lamer-agi. Ur ilaq ara ad nxalef, ɣef wagi ad nesɛu lajer ma netbeɛ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ttaɛǧil. Ttaɛǧil-agi tani, ad nuɣal ar useqsi-nni n zgelli, mačči tani par seconde près, arami wwḍen kra, fehmen-t belli ttaɛǧil-agi uqbel même l'adan, ad iruḥ ad isew aman. Winna muxalafa cerɛiyya, winna atan iruḥ yebṭel Remḍan-ines, yebṭel tuẓumin-ines. إذن الأمة على خير ما عجلت في الفطر. Iwakken amdan ad itbeɛ kan ayen illan di ddin. Ssaḥur, sḥur mačči kif kif. Ɣef ayɣer sḥur aqta yezmer win ad iseḥḥer 1 heure avant, une demi-heure, nefs n ssaɛa, kul ma t-iwexxer, kul ma yelha. Akkagi yeɛni i ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wa dduɛa yella, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: الدعاء عند الفطر مستجاب، للصائم دعوة مستجابة. Ma yuẓam ṣṣaim, Ṛebbi yestajeb ddeɛwat-ines. U ma iruḥ ad yerreẓ akkenni lmeɣreb, ad idɛu Ṛebbi sebḥanu, axaṭer Ṛebbi yestajeb-d ddeɛwa-nni ma truḥeḍ ad teččeḍ, axaṭer ccɣel d lferḥ. Tewwḍeḍ, teṭṭfeḍ iman-ik, teṭṭfeḍ ccahawat-inek, tuẓameḍ, txedmeḍ ṭṭaɛa n Ṛebbi sebḥanu. Fa ddeɛwa ɛinda lfiṭr-nni mustajaba. Wa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesɛa dduɛa xaṣ, iqqar-it-id: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ila anda nniḍen: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت. Ad yernu ad idɛu amdan ddeɛwat lxir. Ncallah, ad aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad d-yestajeb Ṛebbi, ncallah, ddeɛwat-nneɣ, ncallah, ad t-iqbel, ncallah, Ṛebbi, ncallah. Ssual nniḍen, ccix, واحد اللي يصلي ويبطل، هل يجوز ويصلي صلاة الجمعة فقط؟ لا. صلاة الجمعة d lferḍ, والصلوات الخمس فرض. D lferḍ, d lfara'iḍ akk tigad-agi, ur ilaq ara, لا يجوز أحد يصلي فقط صلاة الجمعة. لا. صلاة الجمعة فيها عديدة وبصحة عافية. آمين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم أستاذ بوربية، حفصة، من فضلكم، هل يمكن التكلم قليلا على بلوغ الأطفال وبالأخص الذكور والصيام؟ شكرا جزيلا مسبقا. Tagi aseqsi-ines, Ḥafṣa, ɣef, amek i qqaren, aqcic, i melmi i yezmer, yeɛni melmi i ilaq ad, amek i neẓra, ad yuẓam. Neẓra belli aqcic ad yuẓam ma yaweḍ lbuluɣ. Lbuluɣ-agi, acu lmeqsud-ines? Aqcic-agi yuɣal yesɛa kra n lɛalamat, ɛalamat, matalan ccɛer deg wudem-is, ama dagi, ama di libiṭ, ddaw ufus-is, ama di lɛawra-ines. Bdant kra lɛalamat. Lɛalama nniḍen ad ili ɛla janaba. Ad ili ɛla janaba. Tagi d lɛalama nniḍen. Lɛalamat-agi irkelli, ma yella aqcic yezmer, axaṭer tella tezmert, ma ur iḍɛif ara mliḥ mliḥ, ad ibdu ad ittuẓum yiwwas, yumayen, 3 yyam. Ayen i yezmer, uqbel lbuluɣ-agi, uqbel, ad d-nini 10 iseggasen, 11, 12, asmi yaweḍ ar lbuluɣ, ad d-banent kra les signes, les signes, comme quoi yewweḍ ar lbuluɣ-agi, ar yiwen n ssin, tewweḍ tanessit-is, dinna yewjeb i wakken ad s-nini ilaq ad tuẓumeḍ. Tura mačči d ssin, c'est pas avec l'âge. Nezmer ad d-nini à peu près 14, 15 ans à peu près, 15, 16, kul yiwen amek. U di ddin ur yerra ara l'âge, yerra surtout lɛalamat-agi. U ṣṣawm yesɛa tani icudd ar tezmert. Ma yella ur yezmir ara, ur nezmir ara ad t-nsehlek. Ad ihlek, non, axaṭer ad yuɣal am lmariḍ. Xas ibleɣ, walakin ma yella ur yezmir ara, ṣṣeḥḥa-ines ur tessemmiḥ ara, yezmer ur yettuẓum ara. Ṣṣawm-agi mačči kif kif. Amalu, amek yeqqar akka, neɣ talemmast, neɣ di ṣṣeḥra, neɣ tettili 5 dqayeq, 10 dqayeq, jusqu'à peut-être un quart d'heure, peut-être 20 dqiqa, mačči kif kif les horaires irkelli, mačči kif kif. Yella une petite différence. Mačči aṭas, mais yella. Aseqsi nniḍen, Liberté Lumière. Ncallah ad tili d tafat, ncallah n ddunit, d tafat di laxert, d tafat deg uẓekka. Truḥ cwiya l'internet, c'est pas tellement grave, mačči aṭas truḥ. Normalement tuɣal-d. Ad nkemmel iseqsiyen-nwen, ncallah. Je vous écoute avec un énorme plaisir. Merci beaucoup pour vos émissions religieuses bénéfiques. Kem-iɛuzz Rebbi, ad d-ifk Rebbi lixlaṣ. Oui, l'image est partie, juste quelques secondes, oui. Oui, pas d'image. Wagi zgelina, zgelina l'image. Ḥaǧ Saɛid, ad nuɣal, barakallahu fik, cheikhna, Allah vous protège, amin, ajmaɛin. Oui. Aseqsi nniḍen, Ɛebdennur Ayt Musa. Salam ɛalaykum, Ɛebdennur de Saint-Étienne. Saint-Étienne di Fransa, ncallah ad tuẓumem s lbaraka, s tezmert-nwen, ncallah. Ncallah d Remḍan ad d-yawin lxir i kunwi irkelli, i iɣriben, i warraw-nwen, i twaculin-nwen, ama daxel tmurt, ama berra tmurt. Une question, quand je vais au dentiste pendant le ramadan, est-ce que mon jour de ramadan compte ? Oui, il compte. Truḥeḍ ɣer dentiste, lmuhim ulac acu ay ikecmen ar daxel. Tura ma yella lḥaǧa teččiḍ akkagi, neɣ ḥaǧa k-iɛeddan, neɣ c'est un liquide, winna ad tesɛawdeḍ. Ma yella, amek i qqaren akkagi tura, juste un plombage, juste ḥaǧa akkagi, c'est pas, yeɛni, méchant, wa Remḍan, ṣṣawm-inek iṣeḥḥa, il est juste. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Ad nuɣal ar ḥakim-nneɣ. Pour la question sur les applications, il suffit de vérifier un jour le coucher de soleil dans sa région et voir quel degré correspond le plus à la position de son domicile. Atan iǧaweb-ik-id win i d-iseqsan ɣef exactement les applications yellan, bac yiwen ad iḥedded lmeɣreb. Voir le degré correspond le plus à la position de son domicile à Paris. C'est entre le 15 degrés et 18 degrés. Merci beaucoup, Hakim. Akkagi ma yella aseqsi yellan ɣef lɣerba, neɣ anda nekni ur nesɛi ara aṭas d'informations, maɛlumat, ad t-id-yefk win i yetteslen, yelha mliḥ. D aɛawen, live yettɛawan deg wannect-agi aṭas. Ad nuɣal ar YouTube-agi yeḥbes, wac nnayen. Donc, min fadlikum, aɛid l-ijaba. Aɛid l-ijaba, nekkin ur cfiɣ ara tani su'al. Idan, aɛid su'al. Akka. Cfiɣ ara xaṭer anwa. Acu taseqsi ad tseqsaḍ? Dagi yenna-yak: عند النوم عن الصلاة. Umellal Nureddin, k-iḥfeḍ Rebbi, iḥfeḍ irkul wigad i yellan yid-nneɣ di live-agi. عن صلاة الصبح، متى يجب قضاؤها؟ وهل نقضي أيضا سنة الفجر؟ نعم، نقضي سنة الفجر وصلاة الصبح i melmi i d-tekkreḍ، متى استيقظت. والأفضل أن نستيقظ قبل الشروق ونصليها قبل أن تشرق الشمس. Ṣṣubḥ akked lefjer, lajer-nsen ameqqran ma nẓall-iten uqbel ad d-icreq yiṭij. Ad tẓalleḍ i sin, bien sûr. هل يمكن العادة قليلا على البلوغ؟ ما سمعتش، كان يروح الصوت. Nenna-d belli aqcic amecṭuḥ, ad nwali les signes-ines. Les signes, ma d-bdun ad ttbanen les signes, ccɛer, ṣṣut, ad ibeddel ṣṣut-ines. Matalan, ad yili ɛla janaba, ad taweḍ tanefsit-is, amek i qqaren, ad yuɣal, ad yewṣel. Winna, dinna, ad yebdu, ad yuɣal d lwajeb fell-as i wakken ad yuẓam. Ṭabɛan, nenna-d, on va prendre en considération ṣṣeḥḥa-ines. C'est pas l'âge, ṣṣeḥḥa-ines. Mais en général, 14 n sna, 15, d winna, à peu près, nezmer ad d-nini belli yewjeb fell-as i wakken ad yebdu ad yuẓum. Walakin, chaque cas son cas. Kul yiwen weḥd-s. U di ddin-nneɣ, amek i d-nenna, yelha yiwen ad iswalef. Aqcic neɣ taqcict ad yuẓam, u tagi d lɛada i yellan, telḥa ar Leqbayel si zik-agi, peut-être même di Lezzayer tamaneɣt, partout. Salam ɛlikum Ccix Ḥusin Kebbab, aslama, ay ameddakel-nneɣ, ay aɛziz-nneɣ, vous nous avez manqué. Ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah, amek akka tura, daymen yid-wen, ncallah. بارك الله فيك, Perle Bleue, وفيكم بركة, les collègues de travail. A Ccix, s'il te plaît, tu peux répéter la réponse à ma question? Interne a bougé. Internet a bougé. Tagi hmani d-iɛawden, c'est la même chose, je crois. Ma yella ayen ur d-ɛawdeɣ ara, ad t-id-iɛawed yiwen, mačči uɣilif. Ad d-iɛawed aseqsi, ad nǧaweb, ncallah. Azul a Ɛebderreḥman. Tizi Canada. Mais anwa wagi, cfiɣ ara? Azul fell-ak, azul d ameqqran. دنيا، هل يمكن قراءة القرآن من الهاتف؟ طبعا يمكن، إذا كانت المرأة غير طاهرة، wagi فيه خلاف، llan kra d-yennan يجوز. Bu Laras, les élèves-nneɣ tani, bini d-wala. وعليكم السلام، رمضان مبارك i kunwi, letmam, yessetmam, les parents yirkelli dinna, widak yellan dihinna, di lɣerba, widak yellan dagi, yirkelli, sellem fell-asen. Ameẓyan, السلام عليكم. وعليكم السلام. Ccix, je tiens à vous remercier d'abord, s'il vous plaît, un dua pour mon enfant. Ncallah ad t-itebbet Rebbi, ncallah, ɣef ṭṭariq lmustaqim. Ncallah ad yili amek i d-yusa di lḥadit. Ncallah يبلغ ويكون طائعا للوالدين. Amek i d-yusa di lḥadit, بلغ أشده ورزقت بره. Lmeɛna-ines, ncallah, ad yili, ad iḍuɛ lwaldin-ines, ad iḍuɛ Rebbi sebḥanu, ad t-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah, arraw-nneɣ, arraw-nwen merra, ncallah. Ines, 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 بارك الله فيك وفيك بركة وصحة فطورك kemmini daɣen. Ḥusin Saɛdi, merci beaucoup a Ccix, merci à toi, à vous, yirkelli, amek tellam ugad-agi, aɣ-d-ṭṭafaren di live-agi yexfifen, d live-agi i d-nenna xaṭer ccɣel d ddikra tamecṭuḥt akkagi kan ad nessexdam di Remḍan-agi. Amek i s-yenna uṣaḥabi-nni, تعال نؤمن ساعة, ad namen saɛa. Des fois, le live se coupe et on a raté quelques explications. Oui, Nordin, il coupe pas, c'est l'internet. Il coupe. L'internet-agi, ẓriɣ amek l'internet-agi n Lezzayer. Twalaḍ, yaxi qqaren-ak teǧhed mliḥ, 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 mliḥ. Ki ɣ-d-qqaren, tagi d la 4G, tihinna, wihin, netta ulac ur ǧehden yakk. D awal kan yakk. Ɣef annect-agi, Allah ɣaleb, mačči sɣur-nneɣ, mačči d lebɣi-nneɣ. Est-ce que les horaires du Ramadan, sḥur, lfiṭr, sont partout pareils en France? Nenna-d non, sont pas pareils. Uǧaweb-ik-id yiwen l'élève-nneɣ Ḥakim, yenna-yak, wali les applications, ad tafeḍ, il y a des différences. Ad yili akid des différences. Wagi, c'est sûr, c'est partout dans le monde. C'est des petites différences. ما هو علاج الكسل عن الصلاة؟ الكسل عن الصلاة, lmeɛna-ines win ad yeɛǧez. Ulac win ur yettɛǧazen ara merra merra. Ad iẓer amdan lqima n tẓallit. Belli taẓallit nettat iḥwaǧen mačči d Rebbi sebḥanu. Iferḍ-itt-id fell-aneɣ axaṭer d nekkni i tt-iḥwaǧen. Ilaq ad nili deg-s, ad nedɛu deg-s Rebbi, ad txeffef fell-aneɣ lmaṣaib, ad d-istajeb Rebbi sebḥanu, ad nili akked Rebbi. Voilà. Tout court, ad nili akked Rebbi. Nettili daymen akked Rebbi, taẓallit s zzyada, bac ur d-qqaren wiyaḍ daɣen ulac. Axir a ccix, est-ce que le parfum autorisé au Ramadan? Il est autorisé. Nekkini déjà ttarraɣ ma ffɣeɣ. Ttiliɣ ttriḥeɣ mliḥ. Lmumen daymen izeddig. Rriḥa-ines rriḥa ṭayyiba. Daymen ilaq ad isiri dagi ccɛer i d-ibanen, llebsa-ines, daymen ilaq ad yili zeddig. anda yella, lḥara-ines, amkan anda yettili, anda ixeddem, anda iwali lḥaǧa, ilaq ad t-ikkes. Ama deg-s, ama d wiyaḍ, ama d lǧar, ama. Ḥamid Mazeɣran. Slam a xuya Ḥamid, slam a Limezeɣran irkelli. Azul a ccix, urfan azgen llan di tudert-nneɣ, ama d lxedma nekni d inelmaden, ama deg ixxamen-nneɣ. Ugadeɣ Remḍan-iw ur yettqbal ara Sidi Rebbi. D acu tenniḍ a ccix? Azul a ccix, urfan. I tura akka, ncallah meqbul, ncallah. Ula ma llan urfan, win ad yettaṭṭaf iman-is, maximum possible. Akka d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma akka d-iserfu yiwen, ṭṭef au maximum, lameɛna ṣṣawm, ncallah meqbul, ncallah meqbul. Salam alaikum a ccix, je tiens à vous remercier d'abord. Merci beaucoup. Ulac uɣilif. Il n'a pas compris ta question. Il n'a pas compris ta question. Anwa qui n'a pas? بنتي ياسمين 10 سنوات صامت يومين تنتظر كلمة منك لها. Si Lḥusin, tuẓam, ma sha Allah. Wagi yenna-d belli atan ad tcabi lmalaykat. Ma tuẓam taqcict tamecṭuḥt d aqcic amecṭuḥ d lbaraka annect-ilat. U lwaldin ad awin lajer ameqqraḥan. U nettat, yeɛni, atan d lmalaykat u terna tuẓam. Yeɛni d lmalaykat kamilatan. Ncallah ad k-tt-iḥrez Rebbi, ncallah Yasmin. 10 sanawat tuẓam, walim kan aytmaten. Tagi wellah ur tt-id-ḥkuɣ di dqiqa. Ar yiwen yuɣ yiwet d tarumit. D tarumit, tesɛa 30 sna, 35 neɣ plus. Elle ne peut pas texdem Remḍan des années, des années. Twali belli k-itteffeɣ wul-is. Ma tuẓam. C'est pas facile. Nekkni nniɛma n Rebbi sebḥan, ma d-nekker akka taqcict tamecṭuḥt, 10 snin tuẓam. D acu s-teqqar i urgaz-is? Teqqar-as ad uẓameɣ, u meɛna ad sweɣ cwiya n waman. Ad sweɣ moins deux fois, ṣṣbeḥ, tameddit. Tellement yiwen iwalef ara lɛibada-nni. Tewɛer à l'âge de 40 ans, 50 ans, s-tiniḍ i yiwen ad tuẓam. Ṣṣawm-agi ay atmaten, d lɛibada nenna-d n lmalaykat. Ẓriɣ acu d-qqareɣ. Axaṭer aṭas les cas i ssneɣ akkagi, surtout di Fransa neɣ anda nniḍen. Voilà, belli c'est pas aussi facilement. Walakin ma yella nekker-d s lɛibada-agi, ad d-uɣal, ma sha Allah, ad ifreḥ yiwen. Lferḥ-nni irkelli, c'est psychique, axaṭer c'est psychologique. Ṣṣawm, c'est psychologique, c'est psychique. C'est ḥaǧa ikeččmen di nnefs n lɛebd. Win ad d-ikkren akka am uqcic-agi, am teqcict-agi, ma sha Allah, ad tuẓam. Ilaq akka ad nkemmel, ay atmaten. Ad nkemmel ɣef ddin n lejdud i yesteɛlimen, i yesselmaden arraw-nneɣ ad uẓamen. Akka ilaq ad nkemmel, ad d-neḥyu tajaddit. Tajaddit d tuẓumin n warrac imecṭaḥ, tullas timecṭaḥin, i melmi zemren. Lameɛna mačči bessif. Lameɛna s leḥmala, lameɛna s lefhama, lameɛna s l'encouragement, lameɛna ad s-nini ma tebɣiḍ. Akkagi llan zik imezwura, akka nkemmel. Ad nuɣal عند الإمساك، هل يمكن شرب الماء بين الأذان الأول والثاني؟ نعم، يجوز. Pour la question sur les applications, il suffit de vérifier. Hadj Saïd, salam mon frère, Cheikh m'a répondu sur l'heure et rupture par une application. D'ailleurs, à beaucoup de calendriers musulmans différents en fonction de l'application choisie. Des fois, donc, ṣaḥa fṭurkum. Merci, c'est très bien. Allez, ṣaḥa fṭurkum ula d kunwi. Abdelnour, salam alaikum, toujours Abdelnour de Saint-Étienne. Merci de votre réponse à ma question. Chaque année, je te suis et je suis tes lives. J'ai encore une question, s'il vous plaît. Bien sûr, on est là pour vous. Donc, la question, ad nɣer la question-inek s lferḥ. Nenna-d, est-ce que la sadaqa que je donne souvent à la mosquée, elle est valable? Balak la fuqa ṣaḥa fṭurkum. Naɛam, elle est valable. Ṣṣadaqa tefkeḍ lǧameɛ, ṣṣadaqa, elle est valable. U nniya, Rasul sallam yenna-d: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ad tawiḍ lajer, ncallah, fell-as. Salam alaikum, Cheikh, je tiens à vous remercier d'abord. Merci. أستاذ، اقرأ سؤالها جيدا من أيلان. Anda yella su'al-agi? Aylan. Aylan. Wala ɣer su'al-agi, Aylan. Su'al-agi. Ilaq arma ula ddukkli, ur zmireɣ ara ad d-aliɣ irkulli aṭas. Ɛawed-it-id, ɛawed-it-id, ɛawed-it-id. Ḥareb, ɛawed ad nɛeddi aseqsi-ines, ɛawed-it-id, ɛawed-it-id, kif-it-id kemmini. Aylan a répondu à Aylan. Fehmem ara dagi. Ssalamu ɛlikum a ccix, je tiens à remercier d'abord. Tagi, balak ilaq ad ndemmek fell-as. Ugadeɣ ad ndemmek ad iruḥ. Ssalamu ɛlikum a ccix, je tiens à vous remercier d'abord. Dua pour mon enfant décédé aujourd'hui. Ah, c'est la date de sa naissance. Ah, Rebbi, ncallah, yerḥmu. Ncallah, yejɛelu d uxran, ncallah. Ncallah, ur tesɛiḍ lajer ameqqran. Vous avez, yeɛni, amek i qqaren tura, lḥasana, ṣṣabr fell-as. Mon enfant qui est décédé aujourd'hui, c'est la date de sa naissance. Ncallah, ad m-d-yeǧǧ Rebbi, ncallah, lbaraka, u ncallah ad yili d lḥaǧez, d lḥiǧab gar-am akked times yawm lqiyama, ncallah. Ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Ali Younes, celui qui boit de l'eau ou manger par l'oubli. Dagi, il y a deux avis. Imam Malik yeqqar-ak ad tɛawdeḍ. L'a'imma nniḍen qqaren-ak ur tettɛawadeḍ ara xaṭer tettuḍ. Llan deux avis. ابني ذو 8 سنوات يصر على الصوم، لكني خائفة عليه لأنه عنده فقر الدم وضعيف البنية. Non, des fois, ma yella yehlek aqcic amecṭuḥ, il faut pas, yeɛni, le laisser. Wagi, c'est clair et net. U ma yella surtout yesɛa ḍḍeɛf neɣ yeḍɛef, naḥif, maigre, non, parce que ṣṣawm-agi nenna-d belli ilaq ad yili quand même yiwen yezmer-as. Acu d-nenna? Ma yella il tient, ssaɛa, 2, 3, ini-as ilaq ad teččeḍ, par exemple. Ad yuẓam kra tsaɛtin kan. Ssalamu ɛlikum a ccix, je tiens à vous remercier. Ṣaḥa Aziz Ḥareb, merci beaucoup. Ṣaḥa fṭurkum, taqabbal Allahu minkum. Mwali Merzuq, ncallah, wa lakum bil mithl, ncallah, taqabbal Allahu ṣiyam al-jami' wa qiyam al-jami'. Ṣaḥa Remḍan-ik a ccix, j'ai la main droite plâtrée. Comment je vais faire le wuḍu pour la salat? Non, ma yella tesɛiḍ leplaṭer dagi kulli, leplaṭer, aplaṭri akk da, xdem tayammum. Ad txedmem tayammum. Ma yella syagi d asawen, dinna ad tettweḍḍaḍ aman, ad tceggɛeḍ aman akkagi kan, ad tserrḥeḍ akk aman ar dagi. Ma yella il a touché anda akken ara yili lwuḍu, dinna ad truḥeḍ ar tayammum, ad txedmeḍ tayammum. Txeddmeḍ ara lwuḍu. Oui, fehmeɣ Aylan. Ameẓyan, fehmeɣ. Ncallah Rebbi, ncallah, ken-iṣebber Rebbi, ncallah, u Rebbi yeǧɛelu fi mizan lḥasanat, ncallah. Liya, ṣaḥa Remḍan-nwen a ccix, Remḍan amerbuḥ irkelli fell-aneɣ, un bébé de 16 mois. Oui, c'est, iɛac quand même. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yemmut mmi-s Ibrahim, à peu près 16 mois. I yemmut ula yeḥzen. Yenna-yas: "Inna bi firaqika ya Ibrahim la maḥzunun, wa inna al-ɛayna la tadma', wa inna al-qalba la yaxca', wa inna la naqulu illa ma yurḍi rabbana." Ma akka ula d kemmini txedmeḍ, ncallah, akka i tiliḍ. Rebbi yerḥmu, amin. Ajmaɛin, ncallah. Rebbi, ncallah, ṛṛeḥma-yagi, ama ɣef lmeyyet, ama ɣef lḥey. Yerḥem Rebbi, ncallah, irkelli. Les anti-rides. Nenna-d les anti-rides i ttarran dagi, yeǧuz ad ten-terreḍ, sans aucune relation akked Remḍan. Si vous êtes à Paris, vous suivez l'application de la Radio Orient. Voilà, wagi, yeɛni, d lejwab ɣef winna i d-iseqsan, yeɛni, yelha akka, ṣaḥit, a Sonia, yelli-s idurar, yelha akka, amek i d-nenna, ma yella useqsi. Partagez, ay atmaten, a tisetmatin, wayen kan, yeɛni, d-iqqim ara aṭas. Yelha yiwen, akka, yezmer, yeɛni, ad iɛawed ad iwali le live-agi, mbeɛd. Tura, win yesɛan tani le YouTube tani, atan nebda ad nxeddem les deux. Akka, yiwen yezmer ad iwali di YouTube, ad yernu, ma yella ur yesɛi ara neɣ ikupa, ad t-nxeddem i sin tura. Wa tennar toujours les live-agi daxel n l'internet. Akka yiwen yezmer ad yuɣal ar iseqsiyen-agi, ma yella il a raté quelque chose, ad iɛawed ad s-isel, ad isel aseqsi neɣ ad isel lejwab. Tani, yelha wigad-agi kulli aɣ-iṭṭafaren, s lxuṣuṣ daxel tmurt. Ula di berra tmurt. Est-ce que l'heure-agi d tagi i yelhan, neɣ twalam l'heure nniḍen afḍal, mieux? Ma yella l'heure nniḍen afḍal, mieux, il faut proposer. Inim-d i melmi i nezmer, i twalam. Est-ce que baɛd lmeɣreb, matalan, tasaɛet si lmeɣreb ar lɛica, la, neɣ uqbel s waṭas, yelha yiwen ad d-ifk, yeɛni, ṛṛay-ines i yettwali. Aseqsi nniḍen i d-yusan si Rima. Azul a ccix, j'ai une question à vous poser. Voilà, j'ai des intérêts, de l'argent que j'ai déposé au niveau de la banque. Dis-moi, cheikh, à qui faut-il les donner? Merci, ṣaḥa fṭur-k. Rima, les intérêts, nenna-d il faut les donner aux intérêts généraux. Yeɛni lmaṣlaḥa lɛamma. Ad xedmen iberdan, ad ten-tefkeḍ i taddart, ad xedmen lbir, ad xedmen anda i ttnejmaɛen, ad ten-xedmen, ad ten-rren anda yella un intérêt. Voilà lmaṣaliḥ lɛamma. Ma yella aɣerbaz dinna, ur yesɛi ara matalan les sanitaires, ten-txedmen, partout llan des écoles primaires dans les villages. Ma yella tufiḍ, awi-ten-id ar ɣur-neɣ dagi, neẓra anda ten-nefk nekkni pour ad ruḥen, ncallah, deg umekkan ilaqen. Sinon, atan nniɣ-am-d anda teṭṭerf. Aseqsi a ccix ɣef tirga, ma targuḍ amdan plusieurs fois, balak tḥemmleḍ. Ma targuḍ lḥaǧa, balak lɛebd iḥemmel lɛebd-nni. Wayen kan kunwi di ddin, xas ur d-tpozim ara akk les questions ɣef tirga, axaṭer ur sɛant ara akk lqima. Yuk lqima, axaṭer wigi yettargun targit yetteffɣen mliḥ d lanbiya u ṣṣaliḥin. D aya. Nekkni bac ad nini tura ṣṣaliḥin s lmaɛaṣi-agi akk i nxeddem irkelli, je crois pas. Lanbiya atan ulac. هذا هو الوقت المناسب. صحيت Mwali Merzuq. Merci ccix, هذا الوقت المناسب. Ok, wala ula d nekkini. Non, 7 heures, c'est mieux, je pense. Elle va arranger tout le monde. Ad tt-neǧǧ akka, c'est l'heure idéale. السلام عليكم يا شيخ، هل إجباري ارتداء المرأة الجوارب؟ Nenna-d ليس إجباري. عند كثير من العلماء ليس إجباري، يعني الجوارب-agi. Yeɛni umi neqqar akk ttqacir i tẓallit. Axaṭer yella deg-s lḥaraǧ. Yetḥerreǧ yiwen, taqcict ad tekkes, ad terra, tekkes, ad terra. Aṭas i d-yennan maɛlic, maɛlic, lmuhim, am llebsa-ines ad taweḍ arma d iḍarren-is d akessar, hada ma kan. Merci ccix, barakallahu fik, ṣaḥa fṭur-k. Merci à vous tous. Ṣaḥa fṭur-kum, yurk amek tellam. Ncallah, amek i qqaren akkagi tura, imma chaque jour ad nxeddem un live, imma une fois par 2 jours. C'est-à-dire, anda ur nexdim ara, le deuxième jour ad nexdem un live, ncallah. Ça veut dire, imma par exemple azekka ad nexdem, ma ur nexdim azekka, ass lazekka ad nexdem. Les lives ad ten-nxeddem une fois par 2 jours, neɣ chaque jour, akka, i melmi i nwaɛa. I melmi nwaɛa. Donc, nekkni, on va essayer de les faire chaque jour. Tura ndimara sendiḍelli, atan nexdem ass-a, ansi azekka, ncallah, ad nernu ad nexdem un live. Mi ilaq ad nettɛeṭṭil, ad neqqim di ssaɛa-agi, kunwi, ilaq ad txedmem les partages, ad tafficim di les Facebook-nwen belli voilà, Ccix Bourbiya yesɛa un live gar chaque jour, gar, ma yella l'heure-agi n daxel tmurt, gar 6, 7, iwakken ad ilin medden au courant. Axaṭer d-awḍen, yezmer ad d-yaweḍ yiwen, atan yekfa. Ssaɛa mačči aṭas. Ilaq akkagi ad d-tɛawnem d'afficher annect-agi di les comptes-nwen kada, iwakken ad nizmir, ncallah, ad nessaweḍ ṣṣut-nneɣ, ad nessaweḍ tiririt-agi ar widak, yeɛni, i aɣ-yesseqsayen, wigi yebɣan ad issinen tacerɛit, ad issinen ddin-nneɣ. Akka i d-nusa ɣer taggara n wass-agi, ncallah, d yiwet n tsaɛa, atan. ما هو ردة فعل من المواطنين الذين تطاردهم بسبب أنهم يفطرون في رمضان؟ Ncallah, aseqsi-agi, ɛawden-aɣ-t-id, ncallah, azekka, ad s-nefk azal-is, axaṭer atan tewweḍ-d tasaɛet d 7. Aṭas ay iruḥen ad préparin lmakla-nsen, ad préparin, ncallah, ṭṭabla. Akka ur d-nini, lefṭur-nwen, ncallah, d amerbuḥ, ṣṣawm-nwen d amerbuḥ, ncallah, ṣawmun mubarak, ncallah ad d-ifk Rebbi lxir, ad wen-d-ifk lḥasana, lajer, d ṣṣiyam-nwen, ṭaɛat, taẓallit-nwen, ad ken-itebbet Rebbi, ncallah, ɣef ddin-agi, ɣef ṣṣawm-agi, ɣef ṣṣiyam-agi-nneɣ. Ncallah, iberdan-nwen d iberdan n lxir, iberdan d iberdan n laman. Ncallah, win yellan deg ubrid ad yaweḍ bxir wa ɛla xir s axxam, ad iwali tawacult-ines, ad yili ugd arraw-is, ad ken-iḥerz Rebbi amek tellam, ad wen-d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt, ad wen-d-ifk Rebbi lxir ur nettixir, ad ken-iǧɛel Rebbi, ad ɣ-iǧɛel Rebbi yakk amek nella d iqermuden, wa yeddari wa, wa yettdafaɛ wa, wa ad iṣṣer wa. Ncallah, ad ɣ-iṣṣer Rebbi, ncallah, ad iṣṣer Rebbi tameddit-nneɣ, amek qqaren imɣaren-nneɣ, ad iṣṣer Rebbi tameddit-nneɣ, ad iṣṣer Rebbi tameddit-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ruḥem, ncallah, anda truḥem d laman, d talwit, d lxir, d lbaraka, d lehna. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.